Sheffergate fáilte Trónóna Isteachtaí Páirc Fhearchair nún Garbhán an tarna bhabhta den stra Iomána an sa na mún fethe sin na forna fada casa gona Míchéal Páirc Láirge i Tráchtaire Árann agus Trónóna áling ar fad an sa nún Garbhán na Cumric na sléite le feiscin sa cúlra agus an son cún Garbhán ar taobh na lábh deise go dainn tá ghaol láidir go maithe séad isteachtaí taobh na cún in san ionad an sa Trónóna. Deise going a súl a chath chun ceangar na forna bheith dul chun Páirc agus tas nóid le Páirc Láirge. James Comerford has nóg sa cúil agus tá aonad láidir cosanta ó sa chomach le Fhearchair Cooney, Conor Lynch agus Tom Ahern sa lína lán cúil. In sa lethúil is na déisi Trónóna tas nóid Bradley Penkert, Joe McDonnell agus Cathal O'Sullivan a Tomar co-captain an sa Trónóna. Bert Lauder, Laura Parker, Hugo Kwan agus Paddy Spellman agus tá ahrú déanaach déanta in san lína lethosig sin ifar Fhearchair Conor Tobin is sigan on the Pat Welsh agus taobh le siúbig Shane Power agus Mark Hartley. Dar nóta Fhearchair go dainn bhí ag imirtin san Craobh Mionor a bhú Craobh Nairn le Páirc Láirge nóir Trónóna. Gearóda sé duine go siúd Sean Mackey atá le Fhearchair Páirc Láirge mór Lantásaí agus David Comerford istigh sa cúna eile. For an Árann a dul chun Páirc fémar raníoch ach tá gá ahrú déanta ag an manistóir Brendan Cummins ón bhuireann a bhuaigh ar Corcaigh an tatan Chicago. Tás nóid Paddy McCormick a rís sa cúldamh Trónóna agus tá siúr Páirc in san bhuireann Trónóna is a bhuaigh i gcuine cailchuinnig i Gréibh na HÉireann ar Cathal O'Reilly ar gcuine go siúd sa lína lán cúil. Chéad ahrú an tatan Chicago Jake Donnellan thuúlaithe istigh ón tús taobh le Sam Rowan agus Ewan Murray agus a Laura Parker tás nóid Tiernan Ryan agus Shane Cleary. Ón dohan istigh Trónóna freisin hanis isteach mar an díon tatan Chicago agus sin captain Trónóna Farvey gimmert dar nó an nura agus le Fhearchair Árann Oisín O'Donoghue agus David Costigan duine eile a bhí gimmert an nura freisin. Tá lína lántasig bríomhar go Jamie Ormond agus Cormac Fitzpatrick ar an dá clíhan agus Stephen Tobin lán obalta na cúlíní a aimsú fear na halí i gard na siúra. Se tá slúdas ballhisteach an tá Trónóna don cluthe in san tarna bhabhta go dainn agus tá seastáin nach mór lán agus slú daoine ar an mount féir seaasna uing an tá freisin agus sin ag súl go mór leis an gaibhant tá róna tá Trónóna dar nó an tatan Chicago bhí bua ag Tiobraid na chuine Chorcaí hús sa Staid Semple agus bhfuil an sa cluth áirithe sin díbriad fear Chorcaí ag an rise gabh leis agus bhíidir lethúir clig Cahartí chunig Tiobraid isteach sa cluig go mór in san tarna le agus antónar ó Daobh eile Páirc Láirge bhfuil bhíidir in uachtar i ggur tréimh sí fada in áíire in san cluiche gune an chlár in rithe dán ó Garna ach ag deir cúil déanaach ag Fred Hagerty de bhaintear dál ghais gon suélóthe agus bua de aon cúlín amháin atra héine de le nád a dóíag fear na bolú atra Brisha Creek cinnte de Páirc Láirge. Bhfuil tá seanúin eile máise an sa Trónóna tá si an sa Somália tá cóirí sort na Páirc aá Páirc Láirge maitá agus 6:00 mar bar agus bhfuiltar bud Árann ag tréáil agus ag taobhú in san Páirc taobh hirdúing an sa mar derm seanna chud ag bra ar an cluiche ortha sa Trónóna agus an slúinis ag seasamh don Árann náisiúnta Árann na bhíon. Trish Balúiseach agus fós tuach seachtrií na gataíonn sa Páirc Fhearchair in ann gur fáil cluiche anna háta gur fad don dá thaobh agus réiteoir Trónóna sin é fear Chorcaí Ciarán O'Regan Mumhan son agus réig leis geall inis chun tús a chuir leis an caibhlant ortha an sa Trónóna. Lucht fécin na fós teachta seach na honada teachta seach san Árann híos fún ar nó banistóir Árann sin é Brendan Cummins an cúigú blin go dainnig a siúd a ganas ar an bhuireann fethe Craobh na HÉireann tucha leo an ára agus Árann fu a gona chail chuinna ginnidir scris ceart in áíire ag na cat an bhliain seachata de Páirc Láirge sean chéad bhliain James O'Connor bheit ganas ar an bhuireann fethe ag bhí sé na bhanistóir ar an bhuireann Mionor a bhuaigh Craobh Mionor na HÉireann an ára
agus well Fhearchair Cúgur Fhearchair Hannah féin hognistach san Cúgur díag tosig an son Tráchtaire. Sé gacrad Geilh Olive an slitir catistach an son ag an réiteoir agus sinmh láthar baun ag Tiobraid in Fhearchair Parkinson sin na tíornán Ryan but ar náis go héifintach an son i Páirc Láirge agus idirnis ag gimmert le cóirláidir cuithe insan chéad lehansa isteachtaí taobh an chuin smachta go háling han beidir bhfuil deis ar a géad scór an son Tráchtaire an countson ag casa agus tá sé leistigh an cúla go deireadh déanta go maithe son ag Gearóid ó sé le nómad Caite agus chéad scór ag Páirc Láirge be sé dhírig buntáiste cinnte a fantas equation an son insan chéad le sár go bháil an son ag Davy Comerford an ádas na fraca sinmh aige an cemta caiilte riasca go maithe Páirc Láirge go deireadh. Slasa i bhfuil séirstolm an réiteoir bhfuil tá fearile tá Bert an arca chéile híos an son comá tá Ciarán O'Regan inis well tá sé tócaní dom go raibh an réiteoir réig tá sé rá fan gan aró tú an adóg úmse agus tá Ciarán O'Regan is an naisiún inis isteach go Lord Páirc raibh sé go leabhla den éigent agus Idir bhfuil séiretáil go Tiobraid agus na scoúil se chun é thugant chun Stephen Tobin chun na ceann son thugant agus well níl se go deireadh tá ceisna fé ceann áthas well tá sé léitir naistín lína go dtíra cé agus gur bhfuil séir bheith ceann inis agus well sé Cormac Fitzpatrick thugann ceann áthas adóibh na gcuine na cuithe insan chéad le. Bhfuil séir atá gceist agus chuiristeach an son ag Fitzpatrick ag tarling san ád contúirt agus stig an Sifrig Prabba a clúdach maithar naisian son ag Páirc Láirge agus deis é sin na glanna dint go mac go fada le Hugo Kwan ón Lismór agus thar naisian son agus deis Cathal O'Sullivan co-captain é glanna droch glanna se é sin agus ag deireadh tá iirecht an son ó castigan methe ar thaobh na lámha clé agus ar fóríl seansan son cailteach na Tiobraid Páirc Láirge fós an tain cúlín amháin sin chu tosig spás go leor an son ag Joe McDonald for thulach an íring ar dé bhfuil inis tá trúr ó Tiobraid ag fíochar na sig brethir a slitir sin ag deireadh sealamh caiilte agus Páirc Láirge inis ag brethir a slitir bogan an réiteoir as an tlí deis an son ag Gearóid ó sé fuair sé céad cúlín tá tarna cúlín inis go dainige gá cúlín maithe son ag fear chum an éibh Willerán agus well sin brú maithon tús ag Páirc Láirge trí nómad Geilh Caite Tiobraid inis ag clúir scór chun iad thocrún sa cuine go an cuiic sin láidir go maith insan chéad le agus tinta go maith ríist an son ag Bradley Penkert Fearchair sin agus well bhí Carrick tastálann san ar tháinig cén cabhar ag go deireadh tá takeíocht an son ó Sean Mackey ón bhiúnóir an passamachtaí Shane Power fear de la Salle leis na minúir an uair chumá fear tá lán ábalta bre ar an líróid san éir agus tá scór maithim sin son ag fear de la Salle má se tús bríomhar chuirigh na téise an sola cuasaí. Trí cúlín luach an son ag Páirc Láirge Pochmach Garrett an son ag Paddy McCormack ó Bhuina Gaul Ceann son fanacht an ordas an éireach sealamh ar náisiigh Páirc Láirge ún éireacht a cosisiúd ar sealamh in san chéad chuidin le Hugo Kwan inis ceann íseal tomáta trídach is líróda sin dus na cosantóirí agus am agus dóhan am an son sin na smachtú agus a glanna well í sé sin adul in eice le duine ar bith an son ó Tiobraid á sé crut Tiobraid gan bheith úntaach ag an túsan sa cumán an ardan sa híine sin réiteoir glígan tan imirt al raig cosantóir sa bhreisiiste an son fear Tiobraid sínt an son agus beidir go méid focail an son ag an réiteoir le fear Páirc Láirge tú sé isteach an son chun an slitir fúcan tan Greens na súla chumá Green íseal sin an sa Tráchtaire ach sin rá Tráchtaire álagar fad an sa Páirc Fhearchair Cappoquin Logistics agus an chéad cáirte de spáint an son ag a fear Páirc Láirge ní mór donis a bheith Árann bulas éarmach inis le teacht ag Tiobraid trí cúlín ag Páirc Láirge gan éon scór fós ag Tiobraid an sa Rísin ceann san fanacht an ordas an éir beagán deis Tiobraid an ceann san a thróú isteach agus aber le déanamh sin smachta go háling
Fitzpatrick and Kenson Tamonte Stock agus aber bhain son Cormac Fitzpatrick Kuntas Hibredar Nuskal take a dere. Conor Tobin at on Stock and Lauren Raytorach on a score and son Fave Ruig and Tiobraid. Kenson Prabach ag dere Páirc Ábalta sin a clúd a guard and Lína come out and Dira clashed against son ag Tobin far more shot ag Fosadol Bert's na Saller Tobin and pass Clish to Treat and son Benny Wildesh son ag come further agus well Conor Raytorach Liganton Fantosh well the love and order Cador and Sonny Kieran O'Regan ach ag dere near on again Fantosh tas sin agus ni hadin sin le mainte for Láirge Kenson and ish glant ag na Tiobraid ag Neil Dinnan ná Jory Reach and son of Hibredar agus ace ag Joe MacDonald ish in smachtu Mactin Tave Chuck Nashty MacDonald reached Kenson Kyle to Roy score flat and son ag Láirge ish Kenson Bayshul Turling to stake if over Hibredar and Counor hisa Oshin O'Donoghue Desh Gashud Smacht Gadas son and pass Fhearchair agus chance ag Derek Jamie Ormond agus Shinnan Tarna Coolin ag Tiobraid and son Tróna Cormert Anna Vahan son Emasna Dawson O'Donoghue Cador Machty Jamie Ormond agus Brad Masoul and Fhearchair Nashty Ain Coolin Wall Puckmach Arishla Chacto James Comerford co-captain for Láirge Hain agus Cathal O'Sullivan the co-captain in Líana Kensa smachta go héascan son ag Tiobraid Does she can very she can Coolin sin Jamie Ormond Shach sa Lord Neil Orlacha fáilte Cactus na Foran son pass sin Toshta go agus Caristach and son ag Tiernan right na Tiobraid ag attack the reached Oshin O'Donoghue Fave Ruil Kalish and Love and Nord and son ag Kieran O'Regan agus by Willis Sayre ace go gama here for ag Tiobraid attacked Dyrach O-score and Cool agus Desh Eric Coolin and co-score Dohave Masha an a chorr meg tubs na himmer and so you make sula clehema shouldn't ta yeshgunt gadishan sa Fhearchair Shachun and Bullasair con Cursi Chormu agus Tasha shin Tamonte gan strain Erbihin son Haran Trasna ag Tiobraid for na Cormac reached Shin Tree Coolin Asakailan son ag Tiobraid agus Trish Túsnach raibh haar mulla Babhta tá siad go mór ar Nash in action in ish leis an Puckmach sin gan úntaach agus sprú an son ar Fort Láirge agus ar Tom Ahern dent go mar an tarníirt is sin smachú tá Carrick Hasnálin son an pass tug úga go deir agus Port Láirge begáín contúirteach le sellh attack amach an son in ish Ross seach sa cúne féin green áling an so fós i Fhearchair agus smachta go háling an son ag Mark Hartley Garistach Carrick Tastal ag go deire Kenshir Nashty Tobin Irit Ord agus Shoot on Lucklanta Sásna Ord Coolin and son Conor Tobin Port Láirge gafgan tosa go reached Coolin idir na Forna Oberúnt gan son agus pass Clishte Creechton sco Leis an Kenson am Haran Lína begin puck schlas attack the ball for Fort Láirge Kenson Ishil Gama agus ag deir tá puck séir mealta ag Port Láirge agus beag deis go siúd inis third fé scór eile chuine go cór láidir gcuithan sa chéad le ag taobhú leis an bhór náitiúil leis sé Davy Comerford chuman Dave Mullerón atá trasna chuna Kenson a hógant seo tá stáil ar inis Iling an chéir tan gweig sin dechar house go bhfuil sé leis ní puck éasca seo chéad iirecht go siúd ón Bullasair leis tógant chudáma deis ag Davy Comerford Páirc Árann ríist ach tá sé sin i meáfach raibh na lámh deisin cé ceanna tá mé strain son go Port Láirge den ómad geamh a cat a Coolin ar Forna
Queen cool déna an tatan se cat bhris crí for Láirge Fred Hagerty an chlár agus búda éon coolín amháin agus an son de Hibred Árann bhfuil trí níidir láidir agus búda gá coolín hinna fithe héin gona náda fithe dó gona chorcaí is staid simple. Leis clipper de gascurt ag rig brethir slitter buíon tá. Dachartí an dá héh smachtú an Fhearchair Mumhan son agus Páirc Láirge go deir tre Cathal Sullivan. Tóban ag bogad go maithsteig. Sidrig prabadach chamán ag an tarna deis an son aige. For sé coolín ón Dave eile ó chéanamh iirteile an son ag Conor Tóban agus an tarna coolín go rainn iniste go siúd. Ord scór ar fad. Cúgan ag trí Páirc Láirge gafa gá coolín an tas a go ríis. Gá ceann as a chéile an son ag Tóban fear láidir san éir agus well an crinnes go magadí seo aige. Clúdach maithríis an son ag Bradley Penkert agus a ríist an fear contúirte go stig se Tóban. Well, bhí sé féhrún ar bhúil sin count son agus tarann her clé agus ar fórílan son. Fós ar chláir na scór cúgan ag go trí. É nó díag catan son I Fhearchair. Bula mac a ríist le teach ag Paddy McCormick le Huráin go más a cool. Dus na Tiobraid ag an son Iomána. Seachún Tiobraid Árann agus deis agus oscailtí go siúd inis. Dachartí an son Stephen Tóban is sin is smachtú. Bhí aga gar an tarna iirte a gáilt agus tá sé sin seoirthe Árann seasnán an son ag an lán tasín. Ché ceanna go siúd an son Iomána. Is gur fanil seinseir Hibred Árann comá anna má ní bhí sé raibh an tatan scata gona chorcaí agus scór maithríis an son aige. Ord go all a ríis an son ag Páirc Láirge agus ag Sean Mackey. Sitar fáchan íg an son ach deisir an tarn iirtfuil tá fear an order grim an son níl an réiteir tarn éonrad éas an son Iomána clipper teile tacht le chéile an son agus ag a deire tomador de se an córa tá ráit an son ag Ciarán O'Regan agus me an buile séir fábhar Páirc Láirge. Cloch caite isteach an son ó Tiernan Ryan bhí aber go leir le déanamh tús na bliana agus roiint éon agus mar sin a déanamh damáist agus mar sin don Fhearc atá an Fhearc a bhad níos fearr bhí tús na bliana. Buile sé inis ag Davy Comer an chéadúirt ar stré. Tá sé seo bhad níos fos agus me sé gur an cean san a róú Árann trasnán. Tá é nó mud go le caian sa cór na cuithe go láidir taobhú le Páirc Láirge céad le. Seachún iirecht Davy Comer agus tá sé sin níos fearr. Cé ceanna go siúd an son Iomána. Leis Paddy McCormick a ríist. Can dul I bhfad leis gabhn áthar sut a Páirc Láirge ag brú go mór chun tosaigh an son agus gan deis an Páirc mac Garda hógant. Sitar prab an áras sníor Páirc Láirge déanamh anna bha sa trín sin den Fhearc. Aspataki an sonnig a deir an Kent Garda lína Tá fearrma ar lína an sitar cumad le stig an bhfuil níl bhí an muir dúrchar an spot an son Rotterdam David Costigan gafa ar an lína agus an puck sleasa sin le teachta fáfar Páirc Láirge. Fear hógan Kent son Bradley Penkert. Green dul a lí beáin an tá agus é teach beáin níos fuaire agus sin ráte Tróna áling an tar lán na madán fé sé ach godí seo le má maníocht a sé aige cethir. Puck sleasa le teachta go Páirc Láirge an réiteir ggéirigur na himróí bug a siar beáin an son. Bhíl sé sásta gúlad I bhfad thnáis mar is gá. Well, ceann atá dul a fábhar Hibred Árann go deire agus thnáis an socha le David Costigan. Sin bhí gimmart ar nónar bhd ar Kyle Cunning a gréibh na blina scatas Chris Glan Ceart déint an Tróna sin Tá Páirc Láirge déanamh go má ó héobh cosint an son agus Tom Ahern gur sin na smachtú déint anna bhain son a ríist agus Paddy Smellman ón Guisleáin Cúnach ana sin na glanna do Páirc Láirge an tá. Bert Cosintúir an Dave Howell smachta áfach ag an tosaí agus Páirc Láirge Circulú seach ard fasta seach an todí Paddy Smellman agus a iarach tír a cúpla orlach rógáard agus éasca go deirigh Paddy McCormick é sin na smachtú agus a glanna dos an Tiobraid. Leis pass na Garda antá Shelf cumad agus Tiobraid dígur níag
ag fiawsú bhfuil Calís gan ceist an son agus ceann éasca seala bhí sin an na cosa buinte go agus cílíonn sin go méid deis éasca eile san na Cormac Fitzpatrick gá chulín gadíise ag ceann ó nimmert ceann ó bhuiile séir agus na cearcam ag strain rómhór ceann san a róú Árann trasnáin gan é deis ag an dáhéhar cúil gadíise Seachúganis Cormac Fitzpatrick Tá sé sin tóiste go maithaige agus trí cúlín ag a siúdanis sé ag cúd an bhearna is lúríiste na fórna agus sin díreach os ceann leislí tríd an chéad lehansá Tiobraid ggéirige sin is amachún sa tréad Jamie Ormond Deirtíon slitar a fiocha tá sé gur an tairn íirecht ach Láirge tréad ggéirige sin ag alternaisle ganmh golóir Mumhan sa chuma aber bhaid an son ag an Mark Hartley ach ag a deire Calís agus an Ballasóir an son James Jackson O'Connor brasásta leis an cinenne áiri sin beag an puck séir isteach le tacht ag a Páirc Láirge agus ag Davy Comerford agus leis an ag testáil chum ar 5 second leis David Comerford gléiteach na ceann an hógant Bula séir deirnach ag cargamad an spot chéine carta buíocht an sa chamad a Stephen Tobin Tá sé siúd im seach an leabhar an réid tóir mar tá Conor Tobin níos túisce ó Páirc Láirge á se í mór tá siúd an is a bheith Árann. Seachúin is Davy Comerford. Ceann amháin níos túisce mar derm se an spot céine a bheagnú a bhór le cóirláidir gaotha chun péire chur atra a ríist an son ceann son ag casa agus le cair an chúla an sin Árann trasnáin an tás mu den ága cinint an son ag Davy Comerford. agus Páirc Láirge gafa gá chulín chun tosa go ríist. Is cinn tú cómas tá Páirc Láirge brú chun tosa gan deis an pucach garda go Tiobraid smacht go deasan son ag Ewan Murray os na sár séile an orlas éile. Nis tatamach tá David Ryan Bhí gan na spás os a cór round le seach sa láir an siúd aige agus well tá clúdaach mar nations an ríiste go Páirc Láirge ggéirigh brethir tá Tom Ahern tá sé aige agus well bhfuil tarrant níla ar an réitóir agus well cá mad a beidir second row a díon airmar go raibh chuiristeach an son nuair bhí sé teachtamach leis an slitir a bhí réitóir Ciarán O'Regan ar an spotta an son agus an bula séir a bhábhar Tiobraid Árann le teachta ríiste agus sé Cormac Fitzpatrick uairháin eile a thógann ceann sa trí chulín gadíise gá ceann ó bhuilí séire agus bhfuil an dáhéamh an a chorpa mar fad gadíise tránóna ceann sa well ceann bog amach agus cuma Árann trasnáin a ríis an son ag Cormac Fitzpatrick Ace gan Tommy Tiobraid Árann sin na smachtú Carú ar nations at Jamie Ormond for sé cúlín maní súbal tá sé sin an ord ar fad an Tony Bradley Penkert agus nó sé carta buí tá sin go cinnte beáí scuilte grant an himmeróiríonn tá chuna ceart an réitóir ag legan síos na rialacha agus an carta buí sin tailte ag Penkert Nis tá Paddy McCormack gléiteach chun an bula séir seo a thógant is sé ggéirigh céimhnú a chuid an son ach ag ar ráte leis dul thnáis agus cúpla ribín fér caite áard an son chun an gcuoch a bheasach well ag fictamach an son tá cóirláidir cuithe sin ina chuine in san chéad leat bhí sé cuine bhar ceann mar a thógant agus tá fear fós howlan son go bhaig sé ach ag deire isteachtaín ád contúirteach leis a gabhán áirithe Ceann son ag prabbe ó donna ggéirigh brethir de Tiobraid Stephen Tobin inis féhrú ach ráin san greibh sé cumad roiáda ag Tobin agus bula séir máise ag James Comerford gáir an chormar fad an sa tránóna Dar nó bhí sé páirteach leis an bhór an búchach minóir an ara leis mar captéin
ag socrú seachta clé beáin níos mó sa cuid siod an Fhearchair lína leacúil ach go háir le cúpla nómla nús. Trestan an son agus O'Donoghue Girige sin is smachtú go leir den Craobh dul an ordas an éir an son agus tá sé tairnge agus stracha chun talún an son gan ceis. An réiteoir ag ligant an bhantáiste agus ag a deire ní rah gáid lécar náis. Cúlín aimse an son ag Tiobraid agus táid ar a chóscóirí 7 gúlín an taobh. Ar bhain son Jamie Ormond. Tiobraid na teachta ríis tá sé ag fiabhsú go cinnte. Agus táid gafa chun tosaigh inis I Páirc Fhearchair is sin ag Jamie Ormond. Nád a hocht, gona nád a seacht. Sin 3 cúlín mara sa chéile an son ag Tiobraid. Gona na cuithe agus Brendan Cummins brásás le sin. Deis is go Páirc Láirge, Davy Comerford. Ficinn sé nád an son an count an áfachar yes. Agus ar fórí 3 ceann de seans an isir stré go Páirc Láirge. Tiobraid na teacht ein uair eile. Cansan ag turling gartá sin O'Donoghue stigan san tá sé gáilín siar agus éascan san go Páirc Láirge é sin ag glanna 8 agus 7. Nómant agus fithe go le catan sa Páirc Fhearchair agus scór beidir leis ag tastáil ó Páirc Láirge. Chuirtear tús má leis an scóráil ach Tiobraid tre socrú isteach go cinnte le cúpla nómad an nús. Seachú na ríistíd. Clantan son David Costigan. Scór má heimse go siúd Stephen Tobin. É sin a ggé ficinn sé náir a casan sé. Deisir scór eile an son ag Tiobraid ach tá sé sin tairng ar yes. Agus ar fóríil ní lena an tarna cinna tá ar stré an son ag Tiobraid. Níl says funnimh céine ag a Páirc Láirge sa bhí an tús. Ach níos mó éonar eile son go bhfuil Tiobraid tríéis socrúisteach go maith insan cléthe le cúpla nómad an nús. Seachú go ríistíd. Galore an son chun an pass a hart. Deirmachtaí Jamie Ormond. Sin smachta go háling pass an únt an son. Stephen Tobin is go Girige an gabhn ára ságáil tá sé ige. Ó tá sé sin den sco ag a Tiobraid an scór an lé. Gan éon cheist passanna furfar fad hanna semachtaí Stephen Tobin. Tarna cúlín ag an lán tosaí an sá. Agus Tiobraid inis rá cúlín chun tosaigh. Ach sár Coimert an son passanna a bhí furfar ar fad. Agus Tobin lán ábaltéis na críoc nú. Ceir scór as céile inis ag Tiobraid an tréimhse for lábhais go cinnte na cuairteoirí. Páirc Láirge beáin lágan so na cúpla nómad an nús. Scóir tastáil chun de Har International san Caibhland. Deis an son Mark Hartley. Tá sé ige. Scór únta an son ag Mark Hartley. Ceanna hasasta go dóite. Bhearnas lúidir na fór na ríist. Céad scóir go Páirc Láirge nimmat 8 nómad. Casan Iomána leis go an áthasá. Á sin O'Donoghue agus tá sé stracathe agus tarngathe éon uair eile. Agus seans go bheith cóg tá a Hearn cuairt éigent an son má leanann sé gháilta sin. Éasca é seo le teachta Cormac Fitzpatrick ó thaobh bulas airde. Torn son ag leir le fear Páirc Láirge agus seans go tucha cart eile an tá. Se tá cart buí dul I dro Conor Lynch trosá. Os na Garaltig an lán cúlaí ach de Tiobraid Cormac Fitzpatrick leis an bhuiile séir agus níor cearcha meach strain be. Ceann son a rórú Árann trasnáin. Galore ag seasamh an ód de Páirc Láirge. Éascann son ag Fitzpatrick. Cúlú cúlín ag a siúd. Fhearchair ríist an tá.
Macrísh son ag James Comerford. Cúnóid fanta in san chéad leathan tá. Sár goáil an son. Ag Tiobraid Árann agus Sam Rowan. Dohan an ish féhrú. Well, tá sé plúchta sig an son. Agus ag deire. Breho Ciarán Regan go an bulas éir seachtí tacht ó Tiobraid Árann agus mór an iad dohan déanamh leis an áthasa. Banistóir Tiobraid Árann an son sinné Brendan O'Connor an sé cléchaisteach the Torque go láidir an son be sé sásta leis an taspáintas le den nómad an ús. Por Láirge nuachtar go dtí beidir an fiú nómad a chuine le ceircúlín maithas chéalaigh an Tiobraid agus bulas ar eile níos le teachtú Cormac Fitzpatrick. Leis dit an sa Turling san ád contúirte go stigmartá an goíoch sin ina chuine. Bula Mumhan son smacht go deas ar lína go Port Láirge agus deis é sin na glanna in Iomána eile. Nis iirecht i teachta seachas son ó Bradley Penkert ach ag deire ní review tá sé gafa ar thaobh na lámh deise agus ar fóríl ceircing na seansan inis agus crut Port Láirge gan a bheith cúnt agus a bhí an tús ach beidir éis sin níos mó don stíl agus féostá imar Tiobraid Árann níos mó éonrad eile an tá. Taobh leis an bocamach tá na tilthailse á las an sa ceann ar ceann se chun a rís Jamie Ormond. Bhís a gadíocht a maihan son ag Davy Comerford áfach. Mas féidir an sliver a gáird ní féidir. Tiobraid Árann a rís an sa tréad Tiernan Ryan. Ar na sé hen sé siú. Tiobraid Árann gimar díos fearr le cúpla nómad nús ach sin smachta go deas an son ag Joe McDonald. Ar na sin cool bára ní mór an son a James Comerford a bheith réig. Tá sé agus ámanisige spot a fiachar a Dave eile. Obair le déanamh an son ag Cathal O'Sullivan is sin a smachtú. Tá leis ag deire. Seachnistí Shane Power for sé cúlín man níos luha. Berts na sáil an son, well, cinnte Calísh an son agus más rud ag raibh carta buí ar a Dave eile an hens go mbeidh carta buí eile le teacht an son. Agus fear Tiobraid Árann le cléig trasna an son ag Ciarán O'Regan an réiteoir John Ona. Well, Neil, í linn carta buí an son. Deis ag Davy Comerford a gá ceann ó bhuilí séir go dtí seo ga. Tá ceann sa tóiste go maithe tríú cúlín más ag Comerford agus an bhearna is luúidir na fórna ríist. Ceann sa na bhábhar Tiobraid Árann. Dohan nach iireach siúd leabhlacháilte agus ag deire seansach tamthirne sin na glanna. Bhrála Port Láirge scóir le chaimsús a raidí sé seachtas na seomí feistis an cóhairt de lína. Slitir cumad leistigh. Tríd an son tá Mark Hartley. Hartley déanamh go maithe son. Well, Calísh an son agus réiteoir Dúric in aice leis an immert an son. Dá thaobh scuil go mála hireachtaí mar sin ach well Port Láirge inis le deis ar cúlín an cóscór agus Davy Comerford hana féin ar an spot áirithe sin leis an bhuaile seo a thógant. Díreach i lár Páirc deis na fórna chatharmúd an tríú bát an sa Trána. Iad an chungrach in áirí an tús ach sin cheist well luch na cuihan sa ní léon fantáiste go fóla go Port Láirge ó thaobh clár na scóirde. Ceann so troirthe isteach ag Davy Comerford agus tá sé sin na gáceanna sa chéala go siúd agus ag Port Láirge agus na fórna carn don tríú bhát an sa i Barci Fhearchair. Tiobraid Árann teacht a ríist. Sin go seach san nómad dúirnach agus tarnas sa dtí Paddy McCormack. Osclín na gúlaí agus fad leis a bas sin. Port Láirge trí Paddy Spellman ag ggéirge sin na smachtú tharnáis. Ní féidir. Ceann son ag Turling Guard contúirte stig an son. Martin Mhórig Lurg an tlitir. Ach an pass sin bhfuil tá sitar fós ag Prabha agus ag Prabha.
Count Míchéal agus ósábháil den chéad scoth an son ag James Comerford hí seans glórmhar an son ag a Tiobraid Árann ach ag a deire Láirge le Comerford cumán a chuir leis a gceann son imime amach le ag buile cúbhéidir a seaca ach faois bheith sin nómad amháin atá tíorcha an ord an son má se nómad le chuir leis an seaca agus deis ag a Tiobraid Árann beidir scóráin eile chaimsú ach bhí deis glórmhar an son ar cúla Tiobraid Árann sábháilúntaach ag James Comerford Nis nómad amháin sin tá tíorach fógra agus an buile cúbhéidir a seaca istil tacht ag Cormac Fitzpatrick cúig cúlín go dtí se céad lethaige seans na Tiobraid go chur cúlín Conamassa agus sin ag tanna ar le haman agus tá sé trééis a bheith únta crying in san chéad lehan séú cúlín inis ag Cormac Fitzpatrick Fórna dul scór ar scór in san chéad lehan sá Seall Farnáis ag Tiobraid Árann ar ríist idir scórbán elevator tá le séad fin adóg lehaman son ceann son thar gahainge brúan son tóban na ggurgé smachú de Tiobraid Árann agus ag deir pula sé amach le teach de fáfar for Láirge faois bhín sin dóibh leis sin ceansa le bheith tócathe agus bhfuil tá nómad gealah caite nuair an eile action cíimiid in san chéad le bhí tanmhach agus an dóthaibh an chormar fad an tá trónóna Ciarán ó Rígan ag fearre uaradóir an son agus ar tí an adóg a héide tá sé glóir an tlitir an son well tá sé chun é chafisteach is dólam má se tá mid nómad go lethos cion an trocha ach ní mór an eile chiimiid ag deire an chéad lehan son an brise sin ag Tiobraid Árann agus deisúin eile go siúd an son isteach sa láir sean sa bhain eile an son tóban an teach trasna smacht go deas an son ag lán tosaí go Láirge ggurgé stop agus cheanú an son mar go fan le Cormac Fitzpatrick Pas Gardarí sin sotí Stephen Tobin Tiobraid Árann ag lorg scóráin eile bhfuil Calís an son níl a deir an réiteóir agus ag a deire an éling a teach níos géir a gcónaí an son agus an Tiobraidig ar náis an son immert an a scuiltó hebh cosanta Fort Láirge de agus sin éasca agus róéasca an son ag Tiobraid Árann agus ag gón dohan nó ar fóríl ag a deire well be Fhearchair me sin Hárann trasán ag tríceing ar fóríl agus leis sin an adóg lehama séit an son ag an réiteóir má se na fórna dul seachtaí na seomraí festis éon cúlín amháin idir na fórna an ag an rise Tiobraid Árann lena gain cín chun tosaigh éon cúlín tíag ag an rise Tiobraid Árann de cúlín ag Páirc Láirge chéad lehan sa seachtaí taobh an chuain smachta go háling han beidir bhfuil deis ar a géad scór an son trónóna an ceanson ag casa agus tá sé leistigh an cúlainn agus Páirc Láirge na sé gur brethir slitir bogan an réiteóir as an tlí deis an son ag Garródó sé fuair sé céad cúlín tá tarna cúlín inis go dainige gá cúlín maithan son ag Fhearchair Internationally Tobin iirecht ard agus siúd tá Lochlanta sásta ard cúlín an son ag Conor Tobin leis an son aige Fuair sé cúlín ón Dave eile ó chéanamh iirecht eile an son ag Conor Tobin agus an tarna cúlín go dain inis go siúd ard scóir go le caian sa cór na cuithe go láidir taobhú le Páirc Láirge céad le se chuin iirecht Davy Comerford agus tá sé sin níos fearr cé ceanna go siúd an sa tránó mar derm se an spot céine a bheagnú a bhór le cór láidir cuithe chun péire chur atra a ríist an son cean son ag casa agus le cair an chúla an sin Hárann trasna an Tiobraid Árann teachta ríist tá sé ag fiabhsú go cinnte agus táid gafa chun tosaigh inis son Stephen Tobin is go ggéirigear an gceann ára ságáil tá sé ige tá sé sin den sco ag Tiobraid Árann scór an lé gan éon chéad Count Míchéal agus ósábháil den chéad sco an son ag James Comerford
Cór láidir cuithe sinna cá ahrú déanaach déanta nó ahrú ag an risin son Jack Páirc in nonad Sean Mackey má se sin taon ahrú bháin chiimiid agus stad áir agus tá reintear moirí stracha sa chéile hena féin an son ar réomh na lábhar deise tá fuir sa cléthe ón tús agus ní mórnis is tu an réidir an slitir a chafisteach go marathon a tilhailt ar fad lasta beag an cór láidir cuithe sin ag Tiobraid in san Tarna agus iad gimmert seachtaí taobh an chuún an sa inún Garbhán réidir tíreach cinú bhfuil gachtainna in sna háte go cuís le gas sin slitir isteach agus déanta sanna Ciarán O'Regan sin é Fhearchair tá i gceannas an sáid Tráóna Céad van sanna Joe McDonald passamach an sanna Cathal O'Sullivan sin é co-captain for Láirge is a glór tús man san Tarna lasmach go deasan sanna Mark Hartley Garrett Tríd an son Deisir Coolín an son ag Mark Hartley an chéad scór in san Tarna le go Páirc Láirge áirdíir tar fad ag fearrfáil a bhí gunnar a fórna chuint an gahrú Babhta na siúr Dave Ellen cancel gafa Árann lína an puck slasí le teachtanis a bhábhar Páirc Láirge Story Lairlin Mair agus ar an óirí tá héin híos an son Cancel leh tucha chun tosig sé Bradley Penkert a thugad an cancel de Páirc Láirge Deisiamán dar nó Dír Griffin brise Tiobraid ar cúlach sábháil den scó ag James Comerford se chun Páirc Láirge ríist Shane Power Garrett Tríd agus sin taring ar héamh na lábhar deise agus ar fóríl an cúga ceannis tá mé stré ag Páirc Láirge. Puchamach ríist ag Paddy McCormack. Taobh sa round cinnú na puchanna i taiist le bhd níos mó le cór na cuithe in san Tarna le. Gardan lína an son Árann lína agus puc slas eile ag Páirc Láirge agus well tucha go mar an son. Níos Ciarán O'Regan sásta agus siúcha sé arnáis agus beag an Tarna deis má se go Páirc Láirge agus Cathal O'Sullivan an trosa. Smacht go deas ag Ugo Kwan. Clipte sé ag Brethir Slitter. Réiteoir ag a deirg, Cílfar chun é Láirge. One touch, Hugo! Canson ag Prabha ag Páirc Láirge tá Shellah a go ríis deachtartaí Slitter an áirde chun sanna teachtamach tá Hugo Kwan Slitter fácan yí beag an Tarna deis ag a deire sé Bradley Penkert áling amach an sádí Mark Hartley fuair sin chéad Coolín de Páirc Láirge sa Tarna le tá Canson gafa taringthe ar héamh na lábhar deise sin gá iirecht an sa chéile ar fóríl ag Páirc Láirge James O'Connor sásta buis le crowna neisina sé géirí ortha iad a chur Árann seasna an go cinnte agus cléthe táchtach ar nón san Tarna Babhta táid an sop ag sos caiiciise ag na fórna réine teachtain schuing Páirc Láirge ríis go leor Shellah bhfuil Miseacha sciúrann sé sin de chumán Hartley an son agus deis má ag David Ryan Fága sé go deir fé Ewan Murray ar a cóscór Buile maihan son ag Murray tá Bert Éisiachan Tarrant beáín scuilt an son Déint go maihan son Tiobraid agus ag David Costigan agus sé sin frí tar an réiteoir agus cílann sé sin inis an buntáiste go teacht ag an bhfuair an áúlant God tá sé séidir na fadó go ríist an son agus mail bheag níl sé third irid agus second dómh chun ceann mara thógant agus ceann son le dul ar neis ríist agus be chans eile go Páirc Láirge sé ceann áiritá Cathal O'Sullivan go ina go tá Páirc Láirge sa Tarna le seo Brúisteach gard an cún ceann má ag taiste le tarlint ag a deire ach Tiobraid chun tosa go stig
Bradley Tactamac, a guitar Irene Low Dulver Nash. That's not the own Duchan a guitar. Farrell in the Gowland, so Tráchtaire agus Tiobraid in Ish. Árann see Glurg Tobin at Toshid. Míchéal son Hanshin de Chamon Joe McDonald. Agus Bulla Schlas le Tactic Tiobraid. Tobin a Hena Hogi. Dáhéh an Chorug. Her fáil in Míchéal tús ceann gan bheith úntaach ar fád an sonnig Tobin agus deis an sonnig Joe McDonald is sin na glanna trastan na Páirc agus Port Láirge Tráchtaire tá níos mó fuinna bhá go cinnta sa tarna le ach bh scoráil nach aon cúlin amháin feice Tiobraid ag tríd go mad an ceansa ríist réadtóir arágur bulas ar a bheith go fáil for Port Láirge chuirteach ar marthóir an son agus deis eile an son is seo chuirteach dín ád chun tuairte go stig. Here we take Davy Comerford. Fhearchair Caracolín in San Chéadla. And counts on a tashlach smacht on son ar an lín agus snastig Paddy McCormack. Agus an coolbar oblitation a glan a ríist. Ílan gwe cholád bidr sa San Chéadla an fós fáfar Hibredoran. It's a tarna tresin ish an brisha. Well, tá far Port Láirge sínt an son. Immer to Glanún to Raig agus Tiobraid. Well, Míchéal son leis an pass dénach agus Port Láirge Tactamac a ríist. Fleusú go cinnta gan mór an scórna. Ceann sa imar tríd aber le déanamh go Port Láirge stig. Gurige sin a smachtú tá Davy Comerford. Carrick tastáil an son. Taíocht a go tacht. Gafa siar an son tá Port Láirge. Leis Machtín taobhlína pass gan bh úntaach an son. Agus Tiobraid an tris sin a good Nash. Agus deis go siúteach a ríist. Aon cúlín díag an taobh gan aon scór an Miseach Tiobraid. Beidir goil iarracht teachtain is ceann contour to guitarling to sig tá Bert Cosantóir is stigan so the Port Láirge duine go siúd an son Tom Ahern. Agus Port Láirge ag léamh cuasaí go mansan amach go fada le Joe McDonald. Nis an coolbar James Comerford. Gotí seo Port Láirge gimmart níos fearr gunina gaotha ach ní lech scór bháin feice. Prabh guitarra go Port Láirge bhfuil Calís well ní se go raibh agus ag guitarra tá an son ag David Comerford an fear féin a hógaigh agus díreach ó scór an réitóir deis go Port Láirge dul chun tá go ríist. Má se seach numad caite sa tarna le. Cuinnig an tactain se caite cool déanach ag Fred Hagerty an chlár agus an buach a siúd hús an drithe down ó Garna agus is stad sample gá chúlín idir Hibredoran agus Corcaigh a cuinnig rih Tiobraid le cúigur díag a gona cahar díag den tarna leis sin ar fad gabh leis. Leis chun Davy Comerford. Ceann sa díreach ó scór an cool agus sin tóiste go maith cúigur cúlín is go siúd. Leis ríist fad golóir leis a buc ára sa. Brisha ag Port Láirge agus Joe McDonald in Árann eile. Déanamh go más líon lechúil sin. An stadéire an ábalt ar fad agus an buile isteach an isle teachtó Bradley Penkert ach a ríist gard isteachtí lámh Paddy McCormack. Agus deis Tiobraid na chur an únsaí é Árann eile 8 nómad caite. Tiobraid fós gan scór sa tarna le. Tarna níos go háling an son go Port Láirge. Céile Joe McDonald. Trasgadí Penkert ar an tarna iirta sin aige. Berta gur galtar náisiúig. Ar leis an pass a thart amach arísin son. Tilhail ar fad lastan sa. Fhearchair isteach sa láir an son agus deis ag Fhearchair Conroy. Na cúni beceirt am rud achirtí ó dí léamh agus stad áir seo tá aspa solis si sa mas go Tráchtaire decha sin chuirteach sa cúni agus Port Láirge ag fiabhsú go cinnte ansá sa mála an count sin seoirithe isteach agus iirecht an son ó Garbhán ó sé a ríist ar fóiríil sin seacht gang díirtaí ar fóiríil trí caiingecha an tarna le an son go Port Láirge agus an pochamach mar tócan son an Tiobraid. Does éon cúlín díag an ceann sa smacht go deas an son ag Cormac Fitzpatrick mar choulúdar an son tá Tom Ahern an a fís ibre chun é stoppa ach an tarna deis bhfuil tá sin go bocht ar héamh na lábh deise agus ar fóiríil ach písa má cosint an son go Port Láirge a thurna déanamh go maith agus é sin ar fóiríil. Cúlín after ríist well, leannig an coolbar leis a boc sin agus éasca ag Oisín O'Donoghue
Well, Becercamach sé éasca. Má se rá seanta sa céileann san cailteach na Tiobraid. A big team off hí am golóir an sonnig Oisín O'Donoghue níl tosa Heibread Árann istí glótha féin in éacre sa tarna le agus gan éon scór ón Míchéal. Iad go mar le cóir na gaoich láidir sa tarna le Tiobraid Árann. Seachún Páirc Láirge ríist, Fhearchair cúnaí. Ar le bhaile bhí gunnar tá Páirc Láirge cailún seileamh an éascar fad an son agus deis gón dohan. Ach, sin seachtí lábha James Comerford ó Iomána eile. Sár goáil Howlandson. Páirc Láirge take go mór isteach in san imirt agus peidir bhfuil deis an son bhfuil tarringt. Níl, well, tá réiteoir dul isteach agus bhuile. Well, bhuile séir go bhuile Éiric, sin íon ceist bhuile Éirica. Is dólam se. Bhí tarringt á dhéanamh an son agus an buntáistin is go mór ag a Páirc Láirge. Réiteoir ag leabhart le fear Heibread Árann chomá as an cailí seáirtha son. Agus tucha carta sin ceist dahan carta count-off se an ceart an son ag an réiteoir agus an fear tá díobhar an fort ná Ewan Murray carta dubh a siúd don cailí sin agus tá deis sin is ag David Comerford leis an muile Éirica do Páirc Láirge ó sa chóir amach Paddy McCormack Heibread Árann. Stad cinúnach in san clé éon ó dia cata sa tarna le se iirtan is ó David Comerford. An council stoppathe ag an coolbar ní buile únta go bhí ann agus well bhí Paddy McCormack lán ábalta sin na stoppa puinte cinúna go cinnte. Leis an council Gardan lína Tiobraid Árann is teacht agus well spraga sin go cinnte. Ceann Garad agus éasca go deireadh an son ag Cathal O'Sullivan. Dagirtaí go cinnte ag tosa Heibread Árann is an son Shelf a bhócan ar héanaan Lero down. Big dímá go cinnte ar Commons le sin. Páirc Láirge teacht a ríist. Tá siad níos fearr ó thaobh shelfite ach ar clárna scóirní leach éon cúlín amháin atar an sá. Ceann sa gafar ar national socha fada le Shane Power ar Dave Lína. Tríle sé cúlín ón Dave Lína agus tá sé sin gafa ar cléimáise tá an shelfar fad an sag a Páirc Láirge ach í glan an uachtar ach ní féidir lo. Ar clár na scór is sin hurt go cainlíocht an tagrún is levantéanta go Tiobraid Árann. Jack Hayes i teachta seach nonad ón dohan. Jack Hayes an son. Á se istí go riúr an Heibread Árann. Agus níl éon scór fós ag a Tiobraid Árann ón mise an gréad fáil sin. Paddy McCormack ríist. Targan níos ríist go deas an son go Páirc Láirge. Karen Tastáil. Spectacuíocht an son agus spéidir mé deis go Tiobraid Árann is na Galtarneis ní bheith go daid. Imthóirí six a lár ag leir Twitter ach an pass sin mithir stray agus útamáil a ríist go Páirc Láirge. Tá seoir cosúir ar leis an son go Páirc Láirge. Tosaí bháin bhfuil cailís an son tá go dain der Ciarán O'Regan agus beidh seans éas go má sé Cormac Fitzpatrick for na chochú ríist an son. Cancel of a tóca Cormac Fitzpatrick. Sé chulín sa céadla cúig ceang attacht ó bhuilí Sarah agus deis na fór na chochú ríist an son a Páirc Fhearchair. Dámla sin bhuaile áirithe sá ceann ómatí ceolah a caite in san tarna le. Cancel áirithe agus go deir leistigh an chúla. Fitzpatrick ríist just an Tiobraid agus sin ar cóscór don gúigú bhálta inis an sá. Páirc Fhearchair. Páirc Láirge is ar tí anatí thug seach sin ihar seachtaí Pierce Kwan ó Hún Garbhán. Nótan san teach an Rooney board. Má Gardan san tóca go Páirc Láirge amachtaí Tom Ahern. Agus éon cúlín ó taobh. Agus bhfuil ceúir clic gan bheith caiint san.
Is mó Shelvig a Páirc Láirge ar chlár na scór Níl Rín son le feiscint. Kent smacht go deas stéig. Kent a Fhearchair an níige go Páirc Láirge agus deis ag Tiobraid an Tráchtaire ríist. Kent agus tean go maith an son tús. Sin so dín fearlár páisina Shane Cleary. Iirecht I bhfad úl siúd, ríist ar fóríl, sécang is ar stray, agus tarú sin dúirtí bh déanta ag go Páirc Láirge. Seach díag, se Piers Kwan, tachta seach an ónad Fhearchair Cooney. Number 17, Piers Kwan, replaced number 2, Fhearchair Cooney. Cleary, your poker! Is fear maith son Tasí amháin si an taobh na Páirc ag Tiobraid se chun Iarracht Joe McDonnell hit an hope ar down sheet agus tá sé sin ar fóríl ríist néig an go seanstar stré go Páirc Láirge. Tar nótá Tiobraid fós taobh le ceathair díag an adas tá Ewan Murray iste go mosc na bací híos na cúpla nómadéile fósil déanamh iste ann aige. Carta dubh peocha súst an talí sin agus an bhfuil Éiric géalta náir chláán ag Páirc Láirge. Well, sure out to big Fhearchair and Sonic Stefan Tobin. Target era. Station is to Garbhán Dolphin has reached. National talk contour to Kinta. Agus Darno Sugar Fanel Fhearchair Árann. Rachel Nish con Lairge Kamala Joe McDonnell. Agus chance to Carta Wheel attack those shield. Carta Wheel and son Masha Joe McDonnell. Ní ceann éasca seo Cormac Fitzpatrick agus deisige Tiobraid na chur coolín chun amach sa ríist an sa. Tá ísisiil go má beidir ó hebh scórála de. Ceann son búilte go Babhta go deire chuirn a trasna an chúil agus sin seacht gang in isir fóirí le Tiobraid. Tá síns léchéigim tunis chun seach sa cléthe agus é bhúpa de captas na fórna mar agus tá sé dul scór ar scór deis an son ag Lynch ceann son ag taistil agus ag turling to stéig ach ag deire go Babhta ar fóirí degang in isir stré go Páirc Láirge. Lór Shelvig go Páirc Láirge sa tarna le ach níach tá coolí naimsethe nar dhéann tú ar chlár na scóir tá seach nóma díag caite agus níl feice going ach trí coolín. Beidir go dtí na scóir na sil meid an trán ónastig deis an son ag Oisín O'Donoghue. Sin éon captain Rastín písa beag inspiráide fear siúd Tiobraid inis coolín chun tosig. Dave Ella, spása sin an son ag Tiobraid. Tiobraid champíní i léir agus buéis go thug na cail chunig an áras a clé canis. Búidir gréif an mún, go chun an chlár an ceann san ard ag Craobh ag deire Harry Tobin agus seans más ag Páirc Láirge teachtaríis mar Fhearchair. Cún go maith ó hebh scórála gan na coolí na bhád ríise tránóna tá Carrick tastáil an son agus ag deire Roada agus Dachran san ag Piers Kwan sin is smacht Tiobraid na teachtaire ríist. Gan an tosaí amháin iste an son. Well, tá siad fós taobh le ceathair díag. Iarracht ar scór an son ag Fitzpatrick tá sin ar dheis agus ar fóirí agus leibh McConta tá caighdeán na himar an sa Babhta go maith le well beidir an mar sin á Iarracht if you're Luke for all the Fhearchair sa Tránána siúráil to pull Árann san le teachta Páirc Láirge. Deis na fórna Fhearchair cóscóir ríist. Ceann caicísa ag Páirc Láirge an sa ríist sa mala chun a churcií agus an son ó hebh Tiobraid áireanta sin son sa mala agus chur fáilte ribh an chlár. Leis an seans ag Davy Comerford coolín gotí seo tránónaige. Crain go maith na builí séir an ceann son ag testáil chun na fórna a chothair mó tá sé sin tóiste go maith an son ag Comerford. Agus Láirge cóscóir ríist an séomh out i Tiobraid.
Did on score, air score. Den om get top fáca do gnáam. Can say her treat and so Jack Power. Character stolen son. Gadera, Cappoquin, Tarrant son agus Smatter Nash Stephen Tobin. Clued up in the Páirc and so Iomána. Tobin are east. Russia shot back to Árann. Fantastic son agus Desh Gadera Tiernan on Ryan. Lock here to Shashin to Croc Árann Kylta. Tá Ewan Murray, Rachel Tráchtaire National with a kid for Shellis Nimmert. I know Iomána Carter Dove agus Marguerite and so Jack Power. Din Tave Howe, Bert Christentora. Trot on Ashton Dahave. Cúirtíigh fósta go Láirge gona cethirtíigh. Ilín Vontáis Buntas and Fhearchair mesh in Ára. Shellah Goni and Sonic David Comerford. Far last month gan duine ná Jory Necklace and Pierce Quan. Agus Comerhagen. There's third face score. Or in the Tráchtaire. Clinician Ordiana. Ilín Kalisha Kenta Gaffa Harandina. Schlasket early tackle over Hibberdorn. A kite on him or had booked in our ear until third of that. Nishtag Ewan Murray Hernash. Agus Tiobraid Hernash le Cougar Diag in Babhta one ella. Cougar Diag, Rina Cougar Diag. Agus ein Noma Diag. The 9 number to go down to Fáca instant. Árann Dahave, Níl Keshfe. Norton son. Bradley Penkert, it's for Falcon Eagle, the Tiobraid attacked ein over one ella. Shellah Gaffa Trina, good at her national tonic, Joe McDonald. Shachan son Gadera di Mark Hartley, Deshig Hartley, Spás Craobh, Hartley Fosa, Dulles Sacunia, Dr. Tarrant Shin agus Gadera. Federalist third fain score against Tiobraid and ace gobble to attack them up. 3 Cooley Tag and Tave. Cancel him a shot, Neil Crot big Tiobraid it's Tarrant lands up. Agus Árann galore and sonic Páirc Láirge attacked him at Leis again so. Shachan Pierce Quan. Blachalt and son of Conagan to Goshi no Donhu. He listened to Rifshig Iriga Yenov. Can he rift Tiobraid Ray? Tashik Colotup. Finn of Canis feet and some Tihan Tactin Shakata. Talk Cummins like Lurig Ashtakus Kanakan down on son of Brendan Cummins. Lesh Tiobraid attacked the reached. No but Fáca. Nardhain Stephen Tobin. Shellah Boot and son again. Desh third phase score Os Nahali Garrig na Shore Altashin Shin Agatera her haven a lot of Desha Agus Air for real Nay gang the chance in her stray and son Arish Agus Ahru and son like a Tiobraid for a Fhearchair attack action Patrick Ryan over East O'Leach a Fog in the Páirc and son to David Ryan Agus Páirc Láirge Ahru Yen come out for a Fhearchair Shane Connor Shanky of Fort Loch agus attack staff in on it Shane Power and Roshan Dahave in a veteran so Paul Finnegarig on a DL Tavu Sus come out. Láirge Hernash James come for Leis again son. False air close score. Shot no initial done. Tapped back inside the Fort Láirge to Paddy Spellman. Deshnish a Quan. Passing a Garden son. Scoring Tastall. Gadera Shaston son Illing on a year of Tasha Gadera last stick in the Kula Páirc Láirge against Connor Tobin and Shiu Cooley showed a sore fast in the river shin Páirc Láirge agus he got from Cooley contesting a reach and son Slew das Ballishach slew the ein Vila Nigate agus a shot do 3 Godain on top Ballishach and touch on to Páirc Láirge Trish and Dá Cooley Dernick as the Kayla I'm shooting saw agus Shanty Tiobraid, well, we laid full of Sarah on a turn rate or Cappoquin Sliver Cardiff, and the Gadera, Páirc Láirge Trey Bradley Penkert. Shot and son of dinner or a bit and son of Páirc Láirge. Position ace get Tiobraid tapped him reached. Shot and son of Praba, agus Goshi no Donoghue Gadera. Illing Geir Gama, I can count so well. Then Hula, Míchéal son of Donoghue. Sure, Tom Cousin Tord. Páirc and Talún and son began Willis here Matt attack to Páirc Láirge ach reached O'Donoghue Níl sting on lan leis Shane and son Iomána agus sin Canal to Mayor Stray and son
agus an buntáis le Tráchtaire ríist agus bulas ar amach ag Páirc Láirge. Ní cúlín chun na maithas ansá. Wing forward. Jack Hayes taking for Jamie, you're the other wing. Jamie, you're on the other wing. Jack Hayes, the left. You won't get closer. Now just lair it on Tiobraid. Sin Carey Isher Dave, Deshin for na Chohramú, tá sé sin again. Tá sé again, score Mumhan. Our Lord Páirc. Cleary again shoot Tommy Condon, shot to Núr fan. Not a cardiac, not a cardiac. You know what Falk to go down. No one can kinch the curl sin agus ahar go Lord Jane to go Dahave. Shanavan son go Páirc Láirge. Garrodo she go William Disha pass to her national son. Jack Power at third phase score. Shin air for real Bruin Isher and Dahave go kinta. Gach shell of Cótácht to Gigastation. The four in air Cole score. Shocked Núr ar fad the line and Clehe. Agus Pocamach reached the taobh halaga Tiobraid agus ag Paddy McCormack. Is Cam Cunter to get early to shit should Lord Tobin and Stigginson. Her Gahain a hench agus Tom Hearn and Dulher National Maludov smack the Gahain and Son of Hearn carrying Tastal. Force attack to Mackie came in the red. Target down and Son. And Coolest here, Annie here fad and Son agus Desh get Tiobraid and Dull con Tuscarish and Sonny de Tevu Immerhor Ellen Son Comash and Charlie Ryan. Well shot Illing Annie here ar fad an Son of Cormac Fitzpatrick agus Desh Tiobraid a chur aim Coolín con Tuscagan I Fhearchair Páirc Láirge con Ahrúin of agus Quillan Revel on Ruan Voor Earn of Ian for an Book of Leonor and Nora Tashish and Chorish agus Chora Árann Chasnod and Son of Tiobraid Mumhan reached a Cormac Fitzpatrick Garbhán Míchéal and Son get Tiobraid Fitzpatrick Quillan Iver hooked Roland Son of Páirc Láirge for 90 get tackle shot and touch and Quillan Revel Fogan apart to Davy Comerford I guess coming apart to Tiobraid and something Jake Donlan Houlihan Mosha Tiobraid ain Coolín of one con Tuscagan saw I Fhearchair 3 moment to go down Falcon saw an order Snare and Son Tiobraid I guess they shouldn't have come he didn't fill a Sarah off and Son like Hugh Murray Tiobraid Creek New Lodger and Son Garbhán Lena Elaine Kalish and Son Shall Vigoni at Shane Cleary I guess well Elaine Kalish falls Dr. Good her national Son of Páirc Láirge I guess in Cahill O'Sullivan Glyn Taobh Hell let Conor Tobin Shea Coolín Tobin Gadi Shot Sean Ona Coluder and Son of agus Dr. Broken Tussle Tasha Goldie at Shid and Son Elaine Taki at Duff and Son of Páirc Láirge I get their attention national Son of Cahill O'Sullivan a hosting and Clusha to Anna Costant and Son I get Tiobraid her national in Páirc Láirge Gadi Paddy Spellman Aga Gahinish fit into order Shaks a Cunha Hinshe Lord Garrodo Shea Steak Oberlatin of Son of O'Shea in the smack do agus I get her Harren Lena Puck Schlassa at Vover for Láirge Well, you might not say Vover for Láirge well I click on Nimmert we brought him here Vover for Láirge Acta Nimmert in Glen Uterra Gone Omid Falcon Son Gadi Stefan Tobin Tiobraid and Ish Coolín Contuscagoni or Gadi and Son Further in Shelva Tricia Vega Páirc Láirge Clarna score sheet the Courtory talking Nochter and Son pass got for her national son for the Mark Hartley the shocking Son against Deshing and Onity Shina Quillan Revel not log here take a shoe that is Deireadh Shakti Love and Paddy McCormack against Desh and Son against Tiobraid and Shina Glana Tacta Macarish to Tiobraid Jim Hori Lashtig Lorg Shelifa agus Anna Costan James and Oririk Páirc Láirge Tarnala O'Have scoring it the Lord Desh and Air 4 Eel Páirc Láirge no more agus second form top form hands up Bristol Street and Son against Tiobraid Fitzpatrick Tashish in again Cormac Fitzpatrick air out in front of Tiobraid and Tranona Golf Coolín Isher in Fornish and then Neo Coolín Shoot Tiobraid in odd fast Shea Coolín Dig going to carry Coolín Digging it and some She Coolín Derrick in the Tiobraid Come on, Vincent! Come on, Vincent! Queen of Desh into her Coolon Willa Eric Shinniga Páirc Láirge
Bhí sábháil ag Paddy McCormack. Siúan san hain Páirc she gown son. Dyn upper clúig as é seo a glanna. Dyn McCormack son. Ní seach san nómeter. Ní léon chóirda feic an fós. Tippelar tris ard over dhéanamh agus Oisin O'Donoghue. Pontáistá tartan son ag réiteoir Shane Cleary. Achlan Cleán deis an son ag Stephen Tobin. Ach tá láb an ard ag an réiteoir ag an builis ar an ash. Agus ag an deis a ríist. Ag Tiobraid agus ag Cormac Fitzpatrick. Come on, Tiobraid, good lad. Well done. Come on, Ewan, well done. Ilíonn Cormac Folsom in order. Well, 3 nómad. Sin an fógra tá Díreach gafa in order an son. Tá sé 3 nómad le dul fós an sa ar leid Fhearchair an deis sin isis. Ag Oisin Fitzpatrick ar marrá se. Cormac Fitzpatrick. 3 cúlín a chur idir na fórna an son. Tá 2 cúlín deir na chaimse go siúd. Tiobraid na críicnú go láidir ag deir an son. Agus, well, tá sé sin ar fórílige. As go crunis a rísin sa 10 gang ar fórílige Tiobraid. Cúlín idir na fórna sin an bhearn is contúirtí beidir iad go bheith héon cléimáí ag an pass Mactí Taven san Carlo Sullivan. Féin cógúir sin ceann san cúla hastíí na Láirge. Smachta go háling ar fad istigh an son agus bhfuil cailí seile. Well, beag buile séir. Beag buile séir go cinnta smachta go háling an son ag Jack Power. Agus sin cheistin isis an díle tú an cúl. Nún tóga tú an cúlín tan clugarrág bhfuil nómad caite as an 3 nómad sár go bháil istigh an son ag Jack Power. Fear bhaile bhí gunnar. Ach bhí sé cúpla céim lasmod an chearnóg. Agus sin cheistin isis an cúla riil nó an cúlín a ghlacha. Agus, well, le Mark Hartley atá buile seo fágad. Tiobraid tris fear le hóg amach an cúl. Tá an cúlbáir stig agus cahar agus an isis. Well, it's done go trílig Mark Hartley é seo. Tá sé sás na cúlín a ghlacha. Ag le feiscint, tar na cúlín ag fear bhaile bheith gunnar. An bhearna is lú idir na fórna ríist an son. Nád a cúteig with a nád a shady. Tiobraid fós in Uachtar. Nád agus 22nd fós le dul. Milo Dorton son agus a puchamach ag deirg Paddy McCormack. Ar sé ar nashtí carhúna ghail an son. Agus le gírig sin bheith chailúmpi cinnte. Fáid go leir leis ag an áirsa. Dorgan ag tarlingt chuma leis an slitter an son nún Garbhán. Agus shelleveríiste go Páirc Láirge. Teachtamach an son tá Conor Lynch. Glehamag na cosantóirí bhrála ó pintéig an tar leid a gáil tas an glehan sa John ó na más féidir an éair. Is sin fada go leir de Hartley ar Dave Howell. An na cosantóirí smachú é sin go má. Agus, well, ag tar im Árann lína puck slas ag a Páirc Láirge. Má se, John McAteer an so. Cléthe mar dúirt mé nach raibh únt gur fad. Ag críicnú féic Ráman son agus címan san ball a seo Páirc Láirge. James O'Connor gíirgí de grís tá si de gíirg scóráin eile. Chun rud éigen tá gáil tas an gléhan sa Seanóna. Agus, well, tá siad cúlín chuntar. Sé cúlín tíag ag Tiobraid. Nád a cúteig ag Páirc Láirge. Puck slas ar a Dave Howell be si de gíirg ag chuirsteachtín ád contúirteach. Agus dunéigen son chun brethir más féidir. Puck Mumhan son ag Tiobraid. Teachtamach. Well, tá sé ar nasin son ag Craobh in orháin eile. Tiobraid ag fearrig ag éireann son duine compairt fé scóir hastíí na Páirc Láirge. Páirc Láirge brúte ar nashtí Lord Park a geall agus tadse. Mactín Dave Howell an clugarrág bhfuil míad os cion an 3 nómad má se. Deis déananig dúirn hí Tiobraid na gíirg. Bhuaile séir géile sean son ag Carlo Sullivan. Ó Sullivan tá sé ar clé. Agus ar fórí dosain seansna pailte. Nú, tá réiteoir sé cléchar náis. Tá sé cléitear náis an son ag a réiteoir tarint déanaach. Atá ráid an son ag a réiteoir Ciarán O'Regan agus beidir go bhfuil seans fós ag a Páirc Láirge. Má se túáile a dulisteach an son ag deir na himmarthe. Tá míid leanómad os cion 3 agus seo íireacht na fórna chorramú an son ach tá brúad sa ar Mark Hartley tar nó Davy Comerford bhí tógan na bhfuil séire tógad an Páirc. Agus seo seansan is ag fear bhaile bhí gunnar for sin cúlín deirnach dómh bhí díreach os cór an cúl. Tá censa a bhd níos sia ón cúl ag taistil agus ar yes agus ar fóríl. Well, ní héanach raibh na seansan ag a Páirc Láirge an sa. Ní héanach raibh na seansan acu. Tiobraid fós chun tosig agus is súl ar fad inis ar an réiteoir
Ciarán O'Regan Tom Town Cata Tommy Kieran Omid Hos Cion an Chuka agus sinna an Adó Gerig Shaitan sa I Páirc Árann an Bua Tucaloha ag Tiobraid Cléthe in áír a bhí bocht go maith agus ag si Tiobraid atá aon cúlín contosig gá cléthe sa chéile bút go siú gá cléthe sa chéile caiilte ag Páirc Árann Spórt Derek an sa I Páirc Árann sé cúlín díag Tiobraid cúi cúlín déag ag Páirc Árann. Céad lehan sa seachtaí taobh an cúin smachta go háling han beidir bhfuil deis ar a géad scór an son Tráchtaire an Council ag casa agus tá sé leistigh an cúin agus Páirc Árann is gur brethir slitter bogan an réiteóir as an tlí deis an son ag Garród ó sé fuair sé an céad cúlín tá tarna cúlín inis go dainige gá cúlín maithan son ag Fhearchair International Tóban iirecht ard agus siúd tá Lochlanta sásta ard cúlín an son ag Conor Tóban deis an son ige for sé cúlín ón Dave eile ó chéanamh iirecht eile an son ag Conor Tóban agus an tarna cúlín go dain inis go siúd ard scóir go le caian sa cór na cuithe go láidir taobhú le Páirc Árann céad le se chun iirecht Davy Comerford agus tá sé sin níos fearr cé ceanna go siúd an sa Tráchtaire mar derm se an spot céine a bheagnú a bhór le cór láidir cuithe chun péire chur atra a ríist an son Council ag casa agus le carar an chúla an sin Árann trasna an Tiobraid na teachta ríis tá sé ag fiabhsú go cinnte agus táid gafa chun tosig anis son Stephen Tóban is go ggéirigur an gabhann árasáil tá sé ige tá sé sin den sco ag Tiobraid an scór an lé gan éonche Count Míchéal agus ósábháil den chéad sco an son ag James Comerford ag Mark Hartley ag Garrett Tríd an son deisir cúlín an son ag Mark Hartley an chéad scór in san tarna le ag Páirc Árann an bhfuil tarringt Níl well tan réiteóir dul isteach agus buile séir ag deire seasta an son iling anna dhéir atá sé sin ag deire leistigh den chúla ag Páirc Árann agus Conor Tóban an siú